Yo, there's a boy. Hey, teman. Kan, lebih top. Tengok. Kau muiku. Gai. Kau dah kalau. Gai. Mesti lagi dah boleh. Adili. Wadu kuru kau mudi. Omanya, wadu kuru nakan niyo. Omanya ini nakan ni ada munanu. No tayo na ikut. Turale. Itu keruji. Turale. Motivo denia. Motire vero tu ko. Motivo denia. Motire vero tu ko. Kurang mawite gitu. Oh, itu kok pakai gini. Wikiriria na mwirori wa Miaki na Mebe TV nguraga ho mucie wirwe wi mushinga tomuru wa Kimani. Riu hena video no ya muthoni wa Kirumba withaka wa Jena o hamwe na Mr Toxic Lover ni Samido. Riu amae nyikaga njoka hamwe ya muthoni wa Kirumba akionekana akiri muriu no kona gwika ati riu nake withaka gakimwira ati tiga kuinoka rara. Muthoni wa Kirumba akimoria ati ndakirara ri mutigura rekera. Samido akiamukira akauga sha tigite kiroguo. Andu mareketie maoni mao maingi muno tukona mbere to Gibson akauga atiriri trust Samido, advice at your own risk. Really andakaga atiriri King of Mugithi Samido and Waithaka wa Jena Ikaraiko TV akakomenta akauga atiriri Samido ako serious awetheka muno haria hena fitness akauga atiriri at noise of 7 p.m. is same as 4 a.m. Samido for sure nduri mutwa mwega.